The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphawr ni 9, kum 2023 Thawleni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalramsiem Sungte, chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Manipur buoina le inzawmin kut thlakna thar a um ta naw a, Churachandpur-a intang le Imphal-a intanghai inthlengtu a ni tah. Meghalaya HSSLC Science le Commerce result vawisun puong a ni ding. IAF MiG-21 fighter jet Rajasthan-a a tla a, nuhmei pahniin an hringna an chan. Kum 2024 US President inthlanga dingin President Biden dittu mipui tlawm tieng an pan pei. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur buoina leia hmun hran hrana inthoka Hmar khawlien Cachar Assam-a hung ral tlan ta po hi zani Thawṭanni chena khan mi 1143 an tling ta a. Mi 602 chu Hmar khawlien refugee camp-a inthok suok tain, zani ta inziek lut thar 18 hai le zani zan chena khan mi 518 an um. Jiribam le a sevel baka Tuirung dunga cheng khaw hran hrana nu le nau, pitar putar hai chun inhumhimna ding zawngin Cachar an bel a. Hmar khawliena tlan lut hi tam takin Mirpur, Tupidor, Haukipunji le khaw dang danga tlan lut khawm an um a. Thawk khat lai chu Tupidor-a khawm mi 300 bawr an um nia hriet a nih. Hmar khawliena lut ṭhahnem tak hin Mizoram panin a ṭhen Saiphai an bel a, Vairengte khawm mi 100 deuthaw an lut ta nia hriet a nih. Manipur buoina le inzawma kut thlakna thar hriet ding a um ta naw a. Imphal khawpuia intang tlangmi tam tak le Churachandpur phairuoma intang Meitei hai khawm zani khan venghimna khau tak hnuoia inthlengtuona umin tlangmi 500 ding chun him takin Churachandpur an lut thu dawng a nih. Union Home Minister Amit Shah chun zani Thawṭanni khan Manipur buoina le inzawma rawl hung insuoin tharum thawna a suokna hmun India hmarsaka curfew zam a ni leiin buoina chu thunun a ni tak thu a hril a, muongna hnawt hram hram dingin mipuihai a fiel. Home Minister hin thuthar lakhawmtuhai kuoma Meitei hnamhai Scheduled Tribe sunga ziek lut ding le ding naw chungchanga thutlukna a siem ding phat Manipur sawrkar chun tu el khawm a rawn hmasa ding thu hrilin, ieng pawl le tu hnam khawma lo ṭi thawngpui ding a um naw tiin a hril. Manipur tuolsung buoina suoka hin chengna in tam tak rawt ram niin mi 54 laiin an hringna an chan hnunga Pu Amit Shah-in hieng thu hi a hril a ni a. Tu chen khawm buoina a sosangna hmuna inthok a sang telin thak dawk tain mi 23000 neka tamin hmun himna zawngin army camp hai an bel a nih. Zani Thawṭanni zing tieng khan Imphal khawpuia curfew kengkua um chu darkar tlawmte inthla zal niin, hi hun sung hin an poimaw zuol inchaw dingin mipui an hung suok a. Drone le helicopter hai hmangin army le Assam Rifles hai chun vilna sin ngawr takin an la fepui zing a. Tharum thawna tlung nasatna hmuna hai army le Assam Rifles hai ṭhangkawpin flag march an la nei hlak. Liem ta Pathienni khan Churachandpur District sunga curfew hi darkar 3 inthla zal niin, hi hun sung hin mipuiin an thil poimaw zuolhai inchawin bazar an kai a. Kar liem ta Inrinni khawm khan zan tieng dar 3-a inthok dar 5 chen curfew hi inthla zal a ni a. Jiribam District sunga khawm inthla zal a lo nih. Manipur High Court-in Meitei hai ST an ni theina dinga recommendation pe dinga state sawrkar an hriettir chu kalin, Diganglung Kamei, Chairman, Hill Area Committee, HAC, Manipur chun Supreme Court-a a zuolko a. Pu Diganglung suonlam siema chun Meitei hai hi ST-a hriet an ni ngai naw thu hrilin, ṭhenkhat Scheduled Caste, SC, le Other Backward Classes, OBC haia umhai sien khawm hnam changkang lem an ni thu a tarlang a. HAC Chairman chun Meitei hai chu ST-a lut dinga state sawrkar hrilpuina iengkhawm a um naw thu hrilin, sawrkar tlungpui hmaa khan hrilpuina iengkhawm a la um naw thu a hril a. Supreme Court-a zuolkotu chun ieng hnam khawm ST-a thun dinga state sawrkar hrilpuina pe dinga thupek hi court-in a pek thei naw thu hrilin, hieng thil hi state kuta um lem chau a ni thu a hril a nih. Pu Gangmei petition-a chun court thupek leiin Manipur-a buoina a chawk suok thu hrilin mi 19 zetin an thipui thu a tarlang a, court-in thutlukna a siem suol niin a hril. Zani khan sawrkar tlungpui le Manipur sawrkar aiin Supreme Court-a Solicitor General Tushar Mehta chun Manipur buoina thunun tuma hmalak dan hai a hril a, curfew inthla zal a ni sung le ni hni liem ta sung khawm khan thil dit um lo a tlung naw thu court an hril a. Court chun camp-a umhaiin fak ding ṭha le inenkawlna ṭha an hmuna dinga hmalak a poimaw thu ur taka hrilin, hnawtzama umhaiin bul an ṭan nawkna dinga remruotna fumfe tak nei a poimaw thu hrilin, sakhaw hmunhai chu venghim tlat ding a ni thu a hril a. Rorelna sang tak Supreme Court chun ni 10 sunga status report buotsai a, Thlaphur ni 17-a hi chungchang ngaithlak nawk a ni huna en hman dinga peifel dingin sawrkar tlungpui le state sawrkar an hriettir. Hieng lai zing hin state dang dang chun an mi le sa Manipur-a umhai chu ṭhuoisuok tumin hma an lak sup sup a, hieng state tam lem chun an mihai ṭhuoisuokna dingin vuongna an buotsai tawl a, ṭhuoisuok ding tam tak hi lekha inchuk lai an nih. Meghalaya state sunga Manipur mi Hmar le hnam hran hranhai chun zani khan Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma hmaisana inhmupuiin state sung a bikin Shillong-a thlamuongna a um theina dinga state sawrkar thlawpna an ngen a. Hieng hnam hran hran infinkhawmhai hin Manipur-a an sunghai buoina leia intanghai ṭhuoisuokna kawnga CM ṭhangpuina an ngen bawk a. Chief Minister chun DC Commissioner chu thu pein bawzui nghal dingin a hril. Manipuri hnama mi National People's Party, NPP ṭhuoituhai chun Meghalaya CM chu Manipur buoina ngai poimaw a, sawrkar tlungpui ṭhuoituhai chu an chungchang hrilpui dingin an ngen ve a. NPP lu tak le Chief Minister ni bawk Conrad chun an hmatienga Delhi an zin ding thu le Manipur-a inremna a um theina dinga ṭhuoitu lien an hmupui ding thu a lo tiem tawl a nih. Senior Indian Administrative Service, IAS officer Vineet Joshi chu Manipur Chief Secretary thar dinga ruot a nih. Chief Secretary thar dinga ruotna hi liem ta Pathienni khan Appointment Committee of the Cabinet, ACC chun a lo pawm fel ta bawk. 1992 batch IAS officer Manipur cadre Vineet Joshi hin Chief Secretary ni lai Dr. Rajesh Kumar thlak a tih. Thudongnain a tarlang danin Manipur-a buoina nasa tak tlungin in le lo el khela hringna chan chen an um le inzawma Chief Secretary thar dingin Vineet Joshi hi ruot a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh-in zani Thlaphur ni 8 nia a hril danin, zani laia Manipur buoina leia hringna chan sung le kuohai kuoma zangna dawmnain mi pakhat peia cheng nuoi 5 le in raw peka umhai kuoma cheng nuoi 2 seng pek ning an tih. Chun buoina leia hliem inrikhai kuoma cheng nuoi 2 le hliem inrik rak lohai kuoma cheng 25,000 seng pek ni bawk an tih. A hril pei danin, in raw sieta umhai sawrkarin a tharin bawl pek nawk vawng a tih. Zani Thawṭannia thuthar lakhawmtuhai an hmupui huna CM Biren Singh-in a hril pei dan chun, Manipur buoina lei khan hmelhriet lohan silai 1041 zet an inruk hmang hman a, hi laia silai 214 chu hmukir nawk ni tain, a dang po chu hmukir tumin hma nasa takin lak zing a nih. Mi 60 chuongin hringna an chan el khela sawrkar record dungzui chun mi 230 vel an hliem. Buoina suok inṭan dan suitu ding high level probe indin a ni ding thu Chief Minister N Biren Singh chun mipui hriet dingin a puong sa nghal bawk. India rama court rorelna insang tak Supreme Court chun zani Thawṭanni khan sawrkar tlungpui le Manipur sawrkarhai chunga inhriettirna siemin, Manipur buoina leia harsatna tuoktuhai venghimna pe ding le a ṭul ang anga sawmdawl dingin an hriettir. Supreme Court chun Manipur buoina chu mipui harsatna, humanitarian issues anga ngaiin sawmdawlna camp, relief camp ṭha le hun tawk siem le harsatna leia relief camp-a umhai fak le dawn hun tawk zet pek ding le mamaw dang hieng damdawi le thil dang dang ṭha taka pe dingin sawrkar tlungpui le Manipur sawrkar an hriettir a nih. Supreme Court chun buoi leia hringna le in le lo chan tam tak an um chu poi a ti hle thu hrilin, sakhaw hmun biekinhai khawm ṭha taka venghim dingin sawrkar an hriettir sa bawk. Sawrkar tlungpui le state sawrkar aiawha ngir Solicitor General Tushar Mehta chun Manipur-a buoina chingfel tumin sawrkarin hma nasa takin a lak thu hrilin, Central Armed Police Force Company 52hai bakah Army le Assam Rifles tam tak siein Manipur buoina chun ret tieng pan pei tak thu Supreme Court an hriettir a nih. Manipur buoina leia hringna chan pung peiin chanchinbu mihai suklang danin, zani Thawṭanni chen khan hringna chan mi 65 an tling ta. Chu lai zing chun zani Thawṭannia venghimna kawnga sawrkar thurawn petu Security Advisor Kuldip Singh-in thuthar lakhawmtuhai kuoma tu chena buoina leiin mi 37 chauin hringna an la chan ti a hril chun mi tam tak a chawk buoi hle. Singh chun sawrkar hrieta mithi an la tlawmna san hrilfiein, mi tam tak a thihai hi hriet chieng an la ni naw a, mithi ṭhenkhat chu buoina le inzawma thi am, natna dang leia thi hriet chieng an la ni naw leiin, sui chiengna sin fepui zing a ni thu hrilfiena a siem a nih. Singh-in a hril pei dan chun, buoina suksuoktu tia intumna tu chena police thubuoi FIR 208 an dawng a, FIR-a ziek lang buoina siemtuhai hi hriet chieng lem an tumin sawrkar chun hma a lak mek. Buoi zuol lai khan Tuolsung Police Station-a inthawk silai le a mu tam tak inruk dawk a ni leiin, hieng silai le a muhai hi zawng dawk dingin hma lak zing a ni thu khawm a hril sa bawk a nih. Venghimtu sipai le Tuolsung Police han sawmdawlna relief camp an buotsaihai ṭhangin Imphal, Tuiṭhaphai, Moreh le hmun dang danga um mi 35,000 lai ding tling phakin sawrkarin paramilitary annawleh army hai hmangin hieng camp-a umhai hi an intieng thak peiin, zani Thawṭanni khan mi 20,000 vel ding thak an ni ta a, tuhin mi 15,000 vel ding camp-a hai an la um thu Singh chun a hril. In tieng la kir thei lohai hi vuongnaa fe nuomna dang an nei a ni chun airport-a hai thak ning an ta, mi dang in tieng kir dinghai khawm thak vawng ning an tih. Hieng lai zing hin buoina leia sipai le relief camp-a umhai sansuokna sin thaw dana Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC chu lungawi loin buoi inṭana inthawk ni ruk zet liem tain, sipai tam tak Manipur an lut hnung khawma sansuokna sin a hrat naw taluo leiin Manipur Congress chun Manipur sawrkar a dem hle a nih. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma-in zani Thawṭannia a hril danin, Thlaphur ni 11-a Union Home Minister Amit Shah-in Assam an zin tum chu Manipur buoina leiin Thlaphur ni 26 khin Assam an zin lem ta ding. Thlaphur ni 11 khin Union Home Minister Amit Shah hi Assam inzinin Guwahati-a state sawrkar sin pekna appointment letter a sem ding ti ni sien khawm, Manipur buoina leiin tuta thla Thlaphur ni 26 khin hung inzin lem tang a ta. Hi ni hin appointment lekhahai a sem ta lem ding niin Sarma chun mipui hriet dingin hrilfiena a siem. Mizoram Lok Sabha MP Pu C. Lalrosanga-in Chief of Army Staff General Manoj Pande chu biek hlatna phone hmanga bein Manipur-a thil um dan a hrilpui. Manipur buoinaa sipaihai chetvelnaa mipuihai a bikin tlangmihai ring zo hlaw zawnga boruok siem dingin sipai hotu lu tak chu a ngen. Boruok ṭha siem zawnga tlangmihai laka che dinga hma la dingin a ngen a nih. Army Chief General Pande chun Pu C. Lalrosanga ngenna chu a sukpuitling ngei ding thu le hi ding hin sipai hotuhai a biek ding thu a hril a nih. Manipur ngirhmun ngaiven le buoina leia Mizoram mi intanghai ṭhuoi suok dan ding ngaituo a, Manipur inzin tum Mizoram Law Minister T.J. Lalrintluanga chun an zin ding a ṭhul. Venghimna kawnga harsatna, security issues a um leiin an zin ding hi Manipur sawrkarin a remti naw leia ṭhul el a ni thu thudawngna chun a tarlang. Mizoram Law Minister T.J. Lalnuntluanga hi Manipur-a lo inzin ni sien chu Mizo National Front, MNF ṭhalai pawl Youth Wing President le tuta MLA ni lai Pu Thangmawia le Central Young Mizo Association, CYMA ṭhuoituhai zui tumin Manipur buoina a hmun ngeia ngaiven le Mizoram mi buoi leia intanghai sansuok dan ding ngaituo tum an nih. Mizoram Social Welfare and Tribal Affairs Minister Lalrinawma chun Manipur buoina leia Mizorama luthai Lengpui Airport-a lo hmuokin Mizoram sawrkarin a mihai a thlathlam ngai naw ding thu a hril. Minister Lalrinawma chun Mizoram sawrkarin a mihai a thlathlam ngai naw dinga an himna dingin theitawp a suo pei ding thu a hril sa bawk. Ṭhuoitu huoisen le a ngaina hri an nei leiin Mizo inchuklaihai chun hlim le buoina tuok loin Mizoram an tlung thei thu hrilin Mizo hnam hmun hran hrana chenghai chu tuta hma neka inunauna kawnga an har thar niin a hriet thu a hril bawk a nih. Zani Thawṭannia Lengpui Airport-a inthawk Mizoram luthai hi mi 196 an ni a, vawisun iemani zat Lengpui Airport an vuong lut nawk dinga beisei a nih. Meghalaya Board of School Education, MBSE chun vawisun Thlaphur ni 9 hin Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC Science, Commerce le Vocational Stream result puong a tih. HSSLC Examination 2023 Science, Commerce and Vocational Stream result hi www.megresult.nic-a ngaiven thei ning a ta, result popo booklet anga download nuomhai chun MBOSE official website www.mbose.in-a ngaiven thei an tih. India van boruok sipai Indian Air Force, IAF hai indo vuongna MiG-21 fighter aircraft pakhat zani Thawṭanni tuk khan Rajasthan-a a tla. Indo vuongna hi Suratgarh-a inthawk vuong suokin Hanumangarh, Rajasthan lai tlain mi naran civilian chengna in chunga a tla leiin in neitu nuhmei pahniin an hringna an chan a, pasal pakhat a hliem. A khaltu pilot hi a vuong suok ejected hman leiin a hliem inrik naw a, siet tlung dan sui dingin IAF-in thupek an suo nghal bawk a nih. Kum 2024 America President inthlang ding a hnai ta hle lai, tuta President Biden chun a khingpui dinga ngai President Trump a hnawt phak ta nawh. American President inthlang um ta sien tu am a tling thei ding awm ti Washington Post ABC News poll han mipui ngaidan an lak khawm lai, tuta President ni lai Joe Biden dittu America mipui pung nekin kiem tieng an pan pei a, tutak hin American mipui 36% chauin Joe Biden President nawk dingin an dit. Kum 2024 President inthlanga ngir thei dinga ngai President hlui Donald Trump le Florida Governor Ron DeSantis hai nekin Joe Biden-in dittu mipui a nei tlawm lem a nih. Ngaidan hrilhai lai mi 33%-in Joe Biden chu a taksa hriselna enin President a la tlin ti an hril a, a ngaituona le varna tieng ruok chu American mipui pathuma pakhat chauin President ni tlak dingin an pawm. Washington Post ABC News survey-in a tarlang danin, survey dawntu mipui 64%-in President hlui Donald Trump chu President dingin taksa hriselna tieng khawm a la fit thu le a ngaituona le varna tieng en khawmin 54%-in an la dit a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.